What do we have? I think it's Barahat. No, no, no. He's butchering the name still. It's not Barahat. Is it? It's Barahat. ላሚ፣ ላሚ፣ man, ላሚ፣ ላሚ። Barahat, preaching. Can you stand up, Barahat? Which Let's go, Barahat. Barahat. That's it. Give a round of applause to Barahat, please. Come on, guys. You can do more than that. Let's give a round of applause to Barahat. Come on, guys. Come on, come on. So Barahat actually chose, if you guys can see our tops, it says Crom Deo. He chose this, it's his theme. So guys, please listen. If you got your Bibles, get your Bibles out. If you got a notepad, get your notepads out. Please listen, 'cause we're gonna be asking questions after, okay? Give a round of applause, Barahat, guys. Makili, Makili. Thank you, thank you. እሺ፣ ትምህርቲ ቅድሚ ምጅማረይ በረሀት ወይ ከዓ በረከትም ኣይኮነን፣ ሽመይ በረኸት እዩ። ኸ ዝብል ቃል ኣሎ ነቶም ደቂ እዚ ዓዲ ዝኾንኩም ቆልዑ ማለት እዩ። ስለዚ ግን ጸገም የለን፣ ዝኾነ ይቕበል እየ። እወ፣ ንሚልካ እንታይ በሀት እዩ? I think it's something else. ደሓን ጸገም የለን። Anyway፣ ቅድሚ ትምህርቲ ምጅማረይ ሕጂ እውን ሓንቲ ነገር ክላሪፋይ ክገብር። ሓንቲ ወይ ሓታ ነይረን፣ ገሊኹም ካብ ማንቸስተር ዝኾንኩም፣ ገሊኹም ካብ ሸፊልድ፣ ገሊኹም ካብ ኮቨንትሪ፣ ካብ ካልእ ዓዲ ምስ ተባህለስ ኣነ ካብ ገጀረት ኢለ። So ገሊኦም ስሒቖም፣ ገሊኦም ግን ኣይተረድኦምን። ሓደ ሰብ ብድሕሪት መጺኡ ካብ በርሚንግሃም ከም ዝነብር ትፈልጠኒ ሰብ ማለት እዩ። ገጀረት ሲ ኣበይ ክፋል ናይ በርሚንግሃም እዩ ኢላትኒ ማለት እዩ። ሕጂ ገጀረት በርሚንግሃም ኣይኮነን፣ ገጀረት ካብ ኣስመራ እዩ። ተወሊድና ዝዓበናሉ ዓዲ ማለት እዩ። ኦኬ። እሺ፣ ኣርእስቲ ትምህርትና ኮረም ደዮ ዝብል ቃል እዩ። ኩላትኩም I think ትርጉሙ እንታይ ማለት ምዃኑ ተረዲእኩም ክኸውን ተስፋ ይገብር። In the presence of God ዝብል እዩ። መጀመርያ ንኩላትኩም ኣብዚ መጺኹም ዘለኹም ከመስግነኩም ይፈቱ። ብዙሓት ሰባት ገሊኹም ግዜኹም ሰዊእኹም ኣብዚ መጺኹም ኣለኹም። ግዜ ንእግዚኣብሔር ኢልኩም ማለት እዩ። ገሊኹም ከላይ ጉልበትኩም ሰዊእኹም። Thank you ሳሚ ክዝምር ጸንሐ። እሱ ኸዓ በቲ ናቱ ሞያ ብመዝሙር ንእግዚኣብሔር ከመስግን ኢሉ ኸዓ መጺኡ ማለት እዩ። ኩላትና ብዝተፈላለየ ነገር ናይ ነዳዲ ከፊልና፣ ገንዘብና ከፊልና፣ ብዙሕ ነገር ጌርና ኣብዚ ቦታ እዚ ተረኺብና ኣለና እሞ እግዚኣብሔር ኣምላኽና ኣምልኾና ክቕበል ቅዱስ ፍቓዱ ይኹነልና። ልዕሊ ኩሉ ግን ካብዚ ኩሉ ዝሃብናዮ ነገር እግዚኣብሔር ኣባና ዝደልዮ ነገር ኣሎ። ቅድሚኡ ክመጽእ ዘለዎ ነገር ማለት እዩ። ንሱ ኸዓ እንታይ እዩ? ህይወትና እዩ። Yeah? God is more concerned about what we are than what we do. እዚ ክንገብሮ ዝጸናሕና is what we do. ኣንተ ወይ ድራማ ክንገብር ርኢኹምና ሓቀይ? That's what we can do, but that's not what we are. Yeah? ስለዚ ኣቐዲሙ ክመጽእ ዘለዎ እንታይ እዩ? ንስኻ መን ኢኻ እዩ። Yeah፣ እግዚኣብሔር እንተ ደኣ እታ መን ኢኻ ትብል እንተ ደኣ ስሒትናያ፣ ወላ ሙሉእ ህይወትና ብዙሕ ነገር ንእግዚኣብሔር ተገበርናሉ፣ እግዚኣብሔር ነቲ ህይወት ናትና ክቕበሎ ኣይክእልን እዩ ማለት እዩ። ስለዚ ብዛዕባ ህይወትና ዝያዳ ክነተኩር ወይ ድማ ምስ እግዚኣብሔር ዘለና ፐርሰናል ሪሌሽንሺፕ ማለት እዩ እንታይ ይመስል ዝብል ሕቶ ክንምልስ ዝኾነ ነገር ቅድሚ ምግባርና ማለት እዩ። እዚ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድ እዩ። ኮረም ደዮ in the presence of God ወይ ድማ before the face of God ማለት እዩ። ኮረም ደዮ ዝብል ቃል ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ የለን። ኦኬ? ኮረም ደዮ ሰባት ሓቱን ነይሮም። ኮረም ደዮ ኣበይ ናይ ክፋል ናይ መጽሓፍ ቅዱስ ዝርከብ? ኮረም ደዮ ኣብ ዝኾነ ይኹን ክፋል ናይ መጽሓፍ ቅዱስ የለን። ኮረም ደዮ መጽሓፍ ቅዱስ ባዕሉ እዩ። ኦኬ? The Bible itself is ኮረም ደዮ። ኩሉ ክርስትና ኮረም ደዮ እዩ። Living in the presence of God። ብኸመይ ኢና ኣብ ህላውነት እግዚኣብሔር ክንነብር ንኽእል ማለት እዩ። ብዙሓት ናይ እምነት ጀጋኑ ኣቦታት ብኸመይ ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ነቢሮም ከም ዝሓለፉ ተጻሒፍልና ኣሎ ማለት እዩ። ያ? ስለዚ ባይብል ኩሉ ከነንብቦ ከለና just ንዓና ጋይድ ዝገብረና ብኸመይ ኣብ ፕረዘንስ እግዚኣብሔር ንነብር እዩ። እንታይ ማለት እዩ living in the presence of God? That means like living like as God is watching us. ያ፣ ኣብ ገዛ ክንነብር ከለና እንታይ ንነብር? In the presence of our family, yeah? They are family, they are watching us, so we need to behave. ያ፣ ኣብ ስራሕ ክንነብር ከለና እንታይ ኣብ ፕረዘንስ ናይቶም ማናጀር ናትና ዝተፈላለየ ቦታ እንታይ ንገብር? ንነብር ማለት እዩ። ኣብ ደገ ክኸውን ከሎ ከላይ ናይ ኣዕሩኽትና ፕረዘንስ ኣሎ ማለት እዩ። So ሰብ ኣብ ጥቓና ክኸውን እንከሎ we behave ወይ ድማ ንዕኦም ብዝምጥኖም መንገዲ ኢና ኣብ ጥቕኦም ንንቀሳቐስ፣ ንዛረብ ወይ ድማ ንገብሮ ነገር ኩሉ ነስተኻኽል ማለት እዩ። ግን እግዚኣብሔር ኣበይ እዩ ዝነብር? ኣብ ኩሉ ሓቂ ሓደ ካብቲ ባህርያት attributes of God ንብሎ እንታይ? God is what? Omnipresent, right? That means God lives everywhere. ኣብ ገዛ እንድሕር ኣለና God is where? He's there. እንድሕር ኣብ ስራሕ ኣለና God is where? He's there. ኣብ ቸርች እንድሕር ኣለና God is where? He's there. So if he is everywhere እንታይ ኢና ክንገብር ዘለና? ከም ፍቓድ እግዚኣብሔር God is watching. So let's say ኣብ ገዛ ኮፍ ኢልካ ከለኻ Christ ሉተር ዝብል ናይ ቤተ ክርስቲያን ኣቦ actually ንመጀመርያ እዋን እንዳ ቃል ዝተዛረባ ሉተር እዩ። ማርቲን ሉተር ዝበሃል ናይ ቤተ ክርስቲያን ኣቦ። ምናልባት ታሪክ ትፈልጡ እንተ ደኣ ኮንኩም ፕሮቴስታንቲዝም ክጅመር እንከሎ ንመጀመርያ እዋን ካብ ካቶሊክ ቤተ ክርስቲያን ንሕና ከም መጽሓፍ ቅዱስ ወይ ድማ ሶላ ስክሪፕቱራ መጽሓፍ ቅዱስ ኢና ክንምራሕ ዘለና፣ ብናይ ሰብ ቃል ኣይኮናን ክንምራሕ ዘለና ኢሉ ተቢዑ ዝወፀ ኣቦ ማለት እዩ ሉተር። ሉተር ናቱ ተምሃሮ ክሓትዎ እንከለዉ እንታይ ኢሎሞ? What's the big idea, you know? What's Christian life? Yeah. ሓንቲ ቃል ጌርካስ ግለጸልና ኢሎሞ። ሽዑ እዩ ሉተር እንታይ ኢልዎም? It's coram Deo. Like living in the presence of God, living as God is watching. That's the big idea anyways. ካብ መጀመርያ መጽሓፍ ቅዱስ ጀሚርኩም ክሳዕ መወዳእታ እንድሕር ኣንቢብኩሞ that's it is what it is. እሱ እቲ ክንረኽቦ ንኽእል ቃልስ ንሱ እዩ ማለት እየ። ስለዚ እንታይ ኢልዎም? ህይወትኩም ኢልዎም ዝኾነ ሰብ ክርድኦ ይኽእል እዩ። እዚ ሓቂ መጽሓፍ ቅዱስ ገንጺልኩም ምንባብ እውን ኣየድልየኩምኒ፣ ዲግሪ ምውሳድ ኣየድልየኩምኒ፣ ኮረም ደዮ። Yeah, live as God is watching. Yeah. ስለዚ እዚ ነገር እዚ ኢና ክንመሃር ማለት እዩ። እምበኣር ኣምላኽ ኣብ ኩሉ ቦታ እንድሕር ኣሎ ኮይኑ ንሕና ኸዓ ኣምላኽ ይርእየና ከም ዘሎ ኮይንና ክንነብር ይግብኣና እዩ ማለት እዩ። ኩሉ ሰብ even though እግዚኣብሔር like ኣብ ኩሉ ቦታ እዩ ዘሎ ግን we like ኩሉ ሰብ ግን ኣብ ፕሬዘንስ እግዚኣብሔር ክነብር ኣይክእልን እዩ። Yeah. ብዙሓት ሰባት ኣለዉ ኣብ ፕሬዘንስ እግዚኣብሔር ደይነብሩ፣ ክነብሩ እውን ዘይክእሉ ማለት እዩ። ገለገለ ኸላይ ኣብ ፕሬዘንስ እግዚኣብሔር ነብሩ ዘለዉ ይመስሎም ግን ዘየለዉ ሰባት ማለት እዩ። እንታይ ክብለኩም ኢለ እየ? መጀመርያ ዝተፈጥሩ መነ መን እዮም እሞ? ኣዳምን ሄዋን ሓቂ? Adam and Eve። ኣበዮም ዝነብሩ ነይሮም ኣዳምን ሄዋንን? ኣብ ገነት ኤደን፣ the garden of what? Eden, yeah? እዛ ኤድን ትብል ቃል እንታይ ማለት እያ መሲልኩም? ኤድን ቦታ ጥራይ ኣይኮነን። ኤድን ማለት ትርጉም ናይ ቃሉ ብዕብራይስጢ presence of God ማለት እዩ። ኣዳምን ሄዋንን ህይወቶም እንታይ ነይሩ? In the presence of God። እዚ ጥራይ ዘይኮነ ንኣምላኽ ብቐሊሉ ክረኽብዎ ይኽእሉ ነይሮም። ኣክሰስ ነይርዎም ምስ ኣምላኽ ንኽራኸቡ፣ ምስ ኣምላኽ ንኽነብሩ፣ ምስ ኣምላኽ እንታይ ንኽገብሩ፣ ንኽዘራረቡ፣ ድምፂ ኣምላኽ ንኽሰምዑ እንታይ ነይርዎም እዩ? ኣክሰስ ነይርዎም እዩ ማለት እዩ። ሓጢኣት ምስ ገበሩ እንታይ እዮም፣ እንታይ ዓይነት ፕሪቪሌጅ እዮም ኣጥፊኦም እንድሕር ኢልና to live in the presence of God። Yeah? ክርስትና then ኣዳምን ሄዋንን ከምቲ ቀደም ነበረዎ ህይወት ኣብ ፕሬዘንስ ናይ እግዚኣብሔር ክነብሩ ኣይክእሉን እዮም ነይሮም፣ ወይ ድማ ነዚ ፕሪቪሌጅ እዚ ኣጥፊኦምዎ ማለት እዩ። ምስ ኣጥፍዎ ብኸመይ እዮም ነዚ ፕሪቪሌጅ ብኸመይ ኢና ሕጂ ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ክንቀርብ ንኽእል ንሕና? ብመን ኢና ንቐርብ? ነታ ኣዳምን ሄዋንን ዘጥፍዋ ፕሪቪሌጅ መን ይመሊስልና? ክርስቶስ እዩ ሓቀይ? So ክርስቶስ ከላይ እንታይ እዩ? መሊሱ ናበይ መሊስና? ኣብ ህላውነት እግዚኣብሔር ንኽንነብር ብትብዓት ምስ እግዚኣብሔር ንኽንዘራረብ መሰል ሂብና ማለት እዩ። Yeah? ስለዚ በዚ መንገዲ ኢና ኣዳምን ሄዋንን እቲ ዝነበሮም ፕሪቪሌጅ ንኸጥፍኡ ምኽንያት ዝኾኖም እንታይ እዩ? ሰይጣን ክሓቶም ከሎ እንታይ ኢልዎም? ዝክርዎ? ኣምላኽ ሲ ኢልዋ ንሄዋን ሓቀይ? ኣብዚ ገነት ካብ ዘሎ ኦም ሲ ኣይትብልዑ ዶ ኢልኩም እዩ? Did God really say ኢልዋ። The question is like that. Did God really say? ኢሉ ድዩ ኣምላኽ? Yeah, ሕጂ ኣብ ኩላትና ኣብ ህይወትና ንሕተቶ ሕቶ እዩ። ብፍላይ ሎሚ ኣብዛ ዓዲ ንዓቢ ቆልዑ ኩላትና መንእሰያት ማለት እዩ። I don't think ኣምላኽ ከምኡ ዓይነት, you know, ሓሳብ ዘለዎ ንብል ሓቂ። No, my God is not like judge ወይ ከዓ he's not gonna judge us. Like judgment day ክንዛረብ እንከለና, no, I don't think that's not what that mean anyways. ከምኡ ንብል ሓቂ እንታይ ማለት እዩ? ከምታ ሰይጣን ዝበላ, did God really say that, you know? Judgment day ኣሎ ድዩ? Did God really say that? እዚ ሕቶ ኢና ንሕተት ዘለና። ሳይንስ እንታይ እዩ ዝብለና? ኦ ኣዳምን ሄዋን ናብ መጀመርያ ተፈጢሮም ንብል ሓቂ? ና but did God really say that? ሓቂ ድዩ ማለት እዩ? Yeah? ሕጂ ብዙሓት ከይተረዳኣና ከላ እንታይ ንገብር? ትምህሮ ሰይጣን ብሳይንስ መንገዲ ስለ ዝመፀ እንታይ ንገብሮ? ንቕበሎ። ኣብዚ ብዙሓት ክትህልዉ ትኽእሉ ኢኹም ናይ ቻርለስ ዳርዊን theory of what do you call it? Evolution ሓቂ ትብሉ ሰባት ኣለኹም ዶ ኣብዚ? ኤቮሉሽን ማለት ሰባት ቅድሚ ሽዱሽተ ክንዲ ቅድሚ ገለ ቢልዮን ዓመት እየ ዓለም ተፈጢራ፣ ደን በብንእሸይ፣ በብንእሸይ፣ በብንእሸይ ንሕና ካብ ገለ maybe ካብ ዝተፈላለዩ እንስሳ ናብ ሰባት ጸሪና ማለት እዩ ብኻልእ ቋንቋ። So መጀመርያ ተፈጥሩ ኣዳምን ሄዋንን ኣይኮነን ነይሮም ማለት እዩ። ካልእ ብዙሕ ነገር ተፈጢሩ ካብ ኩሉ ኸዓ ብዙሓት ሰባት መጺኦም ማለት እዩ። ክንደይ ሰባት ኣለዎም ትቕበልዋ እዚኣ? እ? እንታይ ጸገም ኣሎ መሲልኩም? እንተ ደኣ መጀመርያ ተፈጥሮ ኣዳምን ሄዋንን እንተ ደኣ ዘይኮይኖም፣ that means, like, ኣዳምን ሄዋን ድሕር ዘየለዉ, there is no fall ማለት እዩ። Salvation is salvation from fall. Yeah? ኣደም and ኢቭ መጀመርያ ስለ ነበሩ፣ ደን ንሶም ምስ ወደቑ ካብ ውድቀት ንኸውፃና እዩ ክርስቶስ መጺኡ ማለት እዩ። So እዚ theory of, like, evolution እንተ ደኣ ተቐቢልኩሞ፣ that means you cannot believe in the gospel and the theory of evolution anyways. That's impossible. Because ኣብ evolution there is no good. ኣምላክ ክፈጥር ከሎ እንታይ ዝብል ነይሩ? መጀመርያ ምስ ፈጠር እንታይ ኢሉ? It is what? Good. Yeah? ኣብ evolution ግን there is no good. They just like chaos. ካልእ ዝተፈላለየ ነገር ነይሩ ማለት እዩ። ግን if there is no good, there is no what? There is no fall. There is no bad. Yeah? Then you don't need Christ. Yeah? እዛ ቲዮሪ እዚኣ ክትቅበልዋ ከለኹም, then you are denying the gospel of Jesus Christ. If you have evolution, you don't need Jesus. So ሳይንስ እንታይ ዝብለና ዘሎ? Did God really say that, like, you know, ብሽዱሽተ መዓልቲ ሰማይ ምድሪ ኩሉ ተፈጢሩ? ኣብ ሸውዓይ መዓልቲ ኸዓ እግዚኣብሔር ዓሪፉ። So ክንጥንቀቅ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ። ሓደ ነገር ክንሰምዖ ከለና፣ ሕጂ ፈተናና ብፍላይ ኣብዛ ዓዲ ዘለና ያንግስተርስ ዝበሃሉ ማለት እዩ። ዝኾነ ይኹን ቲዮሪ ክመጽእ እንከሎ፣ there is like፣ እንታይ ዝበሃል ኣባህላ ኣሎ? There is a story behind any story, yeah? There is a real story behind story, yeah? And ዝኾነ ይኹን ኣጀንዳ፣ ዝኾነ ይኹን ትምህርቲ ክመጽእ ከሎ ኸዓ፣ there is something behind it. So we need to be more careful ማለት እየ። ስለዚ ኣዳምን ሄዋንን እዮም መጀመርያ ተፈጢሮም። Maybe ካልእ ዝተፈላለየ ሓሳብ ክንርድኦ ክንፍትን ንኽእል ንኸውን፣ ግን it is impossible to have that evolution, theory of evolution, Charles Darwin ዝገበሮ, and then the gospel at the same time. And you can discuss it on your way home, yeah? ካልኣይቲ ሕቶ እንታይ እያ ነይራ? Then ሄዋን እንታይ ኢላቶ? እወ፣ did God really say ምስ በላ፣ "ከይትብልዑ ኢልኩም ድዩ?" ምስ በላ እንታይ ኢላቶ? "እወ፣ ካብዚ ኦም ዘሎ ገነት ኩሉ ብልዑ፣ ካብዛ ኦም እዚኣ ግን እንታይ ትግበሩ? ኣይትብልዑ፣ ኣይተንክይዋ እውን ኢልና። እንድሕር በሊዕኹማ እንታይ ክትኮኑ ኢኹም? You gonna what? You gonna die." Then ሰይጣን እንታይ በለ? "Nah, you not gonna die. You will be what? You will be like God." Yeah? ሕጂ ዝኾነ ነገር ንገብር ክንሓስብ ከለና፣ ሎሚ ኣብ ዓለምና ዘሎ ነገር እንታይ እዩ? Not really, man. Like, ከም ዝበልኩም ናይ ጃጅመንት ደይ ክንዛረብ ከለና፣ let's say, gay people እንታይ እዮም ክኾኑ ጽባሕ ንግሆ? እግዚኣብሔር ክፈርዶም ድዩ? ይፈርዶም ድዩ? ክፈርዶም ኢልና ክንዛረብ ኣይንድልና። We are trying to be loving, like, more than God. No. We need to tell the truth. God is gonna judge the world, yeah? God is more loving than all of us. Yeah? Paul, the Apostle Paul, ኩላትና ንርድኦ ኢና፣ ሓቀይ? ንፈልጦ ኢና። ስሙ ሓደ ናይ ቤተ ክርስቲያን ፕሮፌሰር ክትርጉማ ከሎ፣ ፖል እንታይ? P፣ ሓቀይ ይጅምር? Then P, like, it means, like, he was an apostle. Sorry. Yeah, polluted. Polluted ማለት ጳውሎስ ሓጢኣተኛ እዩ ነይሩ፣ ሓቀይ? ክትርጉማ ከሎ። ስለዚ ጳውሎስ ካብ ሓጢኣተኛታት ኩሎም ኣነ ዝዓበኹ ሓጢኣተኛ እየ ኢሉ። That means polluted. Then second word, what's the second word? A, yeah? That's, he was an apostle. What's the third word? U, he was uncompromising. ኮምፕሮማይዝ ኣይገብርን ነይሩ ፖል። This is the truth. ንገላሽያን መልእኽቲ ጽሑፍ ከሎ እንታይ ኢልዎም? "ኣነ ኣቐዲመ ወንጌል ሰቢኸልኩም ነይረ። ካብዛ ኣነ ዝሰበኽልኩም ወንጌል ዝተፈለየ ካልእ ወንጌል ዝሰብኩ ሰባት ከለይ ኣለዉ። ነዚኦም እንታይ ይኹኑ? ርጉማት ይኹኑ። ከምታ ኣቐዲመ ዝበልኩም እንታይ ይኹኑ? ርጉማት ይኹኑ።" ምኽንያቱ እንታይ ኢሉ? "ኣነ እዚ መልእኽቲ እዚ ወይ ከዓ እዚ ሬቨሌሽን ካብ መን እየ ተቐቢለዮ? ካብ ኣምላኽ እየ ተቐቢለዮ።" Then the fourth word, what's that? L, yeah? Loving. And Paul was loving, like, ብጣዕሚ ሰባት ዘፍቅር ሰብ እዩ ነይሩ ፖል። ግን at the same time, he was uncompromiser. ወይ ከዓ ኮምፕሮማይዝ ዘይገብር ሰብ እዩ ነይሩ ማለት እዩ። So we need to be like that. We need to love them, but do not compromise the gospel. That's your salvation that you are compromising. Yeah, you're compromising God. Yeah, one day, there is one day, ፖል ኢሉ እዩ፣ ሓቀይ? ኣምላኽ ንዓለም ብምሉእ ዝፈርደላ መዓልቲ እንታይ ገይሩ ኣሎ እዩ? ኣዳልዩ ኣሎ፣ ወሲኑ ኣሎ ማለት እዩ። ትማሊ, like, I'm a taxi driver anyways. If you wanna book me, you can book me through Uber or Bolt. No, ትማሊ ኣጋጣሚ, like, ሓደ ሰብ ጽዒነ ነይረ ብድሕረይ፣ ዛረበኒ ነይሩ ማለት እዩ። What do you study ይብለኒ ነይሩ, like, and I was telling him that I study theology and philosophy, da, da, da. Then he said, like, okay, መጽሓፍ ቅዱስ ከንብቦ ጀሚረ ኢልኒ። Then ናይ ኣዳምን ሄዋንን ሕቶ ኣምጺለይ ማለት እዩ። መጀመርያ ተፈጥሮስ ኣዳምን ሄዋንን ድዮም ኢልና። ኣነ ኣጋጣሚ እየ ኣዳምን ሄዋንን ተፈጢሮም። እንታይ ክርስትና ይሓተኒ ነይሩ ማለት። Then ነጊረ ነገርኩኹም ነገራት ኣዳምን ሄዋንን ከምዚ፣ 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 ከምዚ ኢለ ማለት እዩ። Then ኣብ መወዳእታ እንታይ ኢልኒ? But it doesn't mean that it's true anyways. That's what he said to me. Then I said to him, what if it is true? What are you gonna do on that day? Okay, let's say it's not true. We're not losing anything. We're not losing anything if it's not true. And they're not losing anything. What if it's true? What if the gospel is true? What if there is a judgment day? Yeah? ተማሃራይ ይበሃል። ብናይ ዓድና ተማሃራይ ኮፍ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ እንዳንበበ እንከሎ፣ ሓደ ኤቲስት፣ ኣምላኽ የለን ኢሉ ዝኣምን ሰብ ማለት እዩ። መጺኡ እንታይ ኢልዎ? ተማሃራይ እንታይ ትገብር ኣለኻ ኢልዎ። ንስኻ እንታይ ኢልዎ? I'm reading the Bible ኢልዎ። Like, I'm studying about God. Then እቲ ወዲ እቲ ኤቲስት እንታይ ኢልዎ? Don't you know that there is no God? Then እቲ ተማሃራይ ሓሲቡ እንታይ ኢልዎ? Like, if there is no God ኢልዎ፣ that's okay ኢልዎ። But if there is God, ወይለኻ። I don't know what ወይለኻ is in English, so I have to say it in Tigrinya. Yeah, what? Yeah? But if there is God, ኢልዎ ማለት። ሕጂ እንታይ ክብለኩም ኢለ? Do not compromise the gospel of Jesus Christ. Yeah? You are Christians and we need to know the truth and we need to tell the truth to the world. That's what we are called to do, yeah? So, ዝኾነ ይኹን ሰብ መጺኡ፣ ናይ ብሓቂ ኣምላኽ ኢሉ ድዩ ክብለና ከሎ፣ or ከኣ ዝኾነ ነገር ንገብር ከለና፣ you know gonna die ክብለና ከሎ፣ don't believe them, believe the Bible. Believe the word of God. Okay, ኣዳምን ሄዋንን ምስ በደሉ፣ ሓጢኣት ናብ ዓለም መጺኡ ኮነ? ያ? ብሰንኪ ሓደ ሰብ ሓጢኣት ናብ ምንታይ መጺኡ? ናብ ዓለም መጺኡ። ንዓለም ኩሉ ዝቐተለት ሓጢኣት ክንደይ ሓጢኣት እያ ነይራ? There was only one sin that killed all human being. There was only one sin. Because we were all born of Adam, then because of that, እቲ ናይ ኣዳም ሓጢኣት እንታይ ጌርናዮ ነርና? ወሪስናዮ ነርና ማለት እዩ። We inherited it. Then because of him, we all were what? Dead. Yeah? Then, ጽድቂ ኸ ጽድቂ፣ እቲ ህይወት ዝህብ ጽድቂ። The righteousness. ኣብ ሮማንስ ተጻሒፉ ዘሎ። I'm gonna read it in English. Yeah? But the free gift is not like the trespass. For if many died through one man's trespass, much more have the grace of God and the free gift by the grace of that one man, Jesus Christ, abounded for many ይብል ኣሎ። So there was only one what? One righteousness ማለት እዩ። ንዓለም ኩሉ እንታይ ዝገበረት? ዘድሓነት። So እዚኣ one righteousness, if we received Christ as our Savior and Lord and Savior, then we will inherit that thing, that righteousness from Christ. That's the gospel. That's the good news anyways. You don't have to do anything to get saved. What you need to do is to believe in Jesus Christ and Jesus alone, not any other thing, not even yourself. You have to believe in Jesus and Jesus alone. That's what the gospel is. That's ናይ ኢየሱስ ወንጌል ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ነገር እዚ እንተ ደኣ ተቐቢልና፣ the privilege ብሰንኪ ኣዳም ጠፊኣ ነበረት to live in the presence of God, to have access, full access to talk to God, then እዚኣ ነገር እዚኣ ክንቅበላ ንኽእል ኢና ማለት እዩ። Then we all can live in the presence of God. Otherwise, like, you have no access. You can try, but no access. እንታይ ይመስለና? ሙስሊም ንኣምላኽ ዝደልዩ ይመስለና? Let's say other religions. Do they, like, ንኣምላኽ ደልይዎ ድዮም? That's what we think. Anyways. ቶማስ ኣኳይነስ ዝበሃል ናይ ቤተ ክርስቲያን ቴዎሎጂያን እያ። እንታይ ኢሉ? Like, if you are not Christian, the other religions, they don't need God. They need the benefit that they can get only from God. ካብ ኣምላኽ ጥራይ ክረኽብዎ ዝደልዩ benefit እዮም። ደልዮም ናብ ኣምላኽ ዝኸዱ እምበር they don't need God. That's what we think. From our perspective, we think that they are looking for God, but no. ኦኬ? ሕጂ ንኣምላኽ ኢና ክነፍቅሮ ዘለና። Not the things that we can get only from him. Not just for the blessing, not just for the joy, not just for the salvation. We need to love God. እንታይ ይብል ዳዊት? እግዚኣብሔር ኣምላኹ ዝኾነ ህዝቢ እንታይ እዩ? ብፁዕ እዩ። ያ፣ ስለዚ ነዚ ነገር እዚ ናብ እግዚኣብሔር ክንቀርብ ይግብኣና እዩ ማለት እዩ። ስለዚ ንኣምላኽ ከነፍቅሮ፣ ናብ ኣምላኽ ከዓ ክንቀርብ ይግብኣና። ክልተ ነገራት ኣሎ። ዓበይቲ፣ that's two big lies in the Christian world ኢለ ዝሓስቦ፣ like, from my point of view። እቲ ሓደ መጀመርያ እንታይ እዩ ዳ፣ እንታይ ዝብል ቃል እዩ? God loves you as you are. Like, normal ክሰምዖ ከለኻ, it seems right, and it is right. ሓቀይ? God loves you as you are. God loves us as we are, right? እንተ ደኣ ሓጢኣተኛታት ኮይና ናብ ክርስቶስ ክትመጽእ እንተ ደኣ ኾንካ እንታይ እዩ? What you need to do is, like, ኣሚንካ ናብ ክርስቶስ ምምጻእ as you are. ክትመጽእ እንከለኻ እዩ። ናይ ኣምላኽ ጸውዒት ግና መጺና ከም ዘለናዮ ክንነብር ኣይኮነን። ንኽንልወጥ እግዚኣብሔር ጸዊዕና ማለት እዩ። Listen, if we have the Holy Spirit, yeah, we believe, when we believe in Jesus Christ, what do we receive? Holy Spirit, right? What's his name? Holy Spirit. But if he is in our life, yeah? So, Holy Spirit እንተ ደኣ ኣብ ህይወትና ኣሎ ኮይኑ, how do we know that we are truly believers and true believers? Fruits, right? Because if the Holy Spirit is in us, we need to have the fruit of him. If there is no fruit, there might not be the Holy Spirit there. That's, we need to check ourselves. ሓንቲ ወይ ናይ fruit of spirit ኢሎም ይሕተቱ ነይሮም፣ ሓቂ? If there is nothing in our life that, so maybe እንታይ ኢሉ ያዕቆብ? እምነት ኣላትኒ እንተ ደኣ ኢልካ፣ ግብሪ እንተ ደኣ ዘይብልካ ግን እንታይ ኢኻ? ምኽንያቱ እምነት ብዘይ ግብሪ እንታይ ኢሉ? ምውት እያ። ናይ ሪፎርሜሽን ኣቦታት እንታይ ይብሉ ነይሮም? Faith alone what saves, but the faith that saves is not alone. ሰይ ኣለኹም? Faith alone what saves. We just need to believe. But if you are a true believer, the faith is not empty. Now, it is impossible to have the Holy Spirit and not repent. It's impossible to have the Holy Spirit not change. It's impossible to have the Holy Spirit and not grow. You can preach. It's okay. It is possible to be a pastor and not believer anyways. I have seen that in my own life. It's possible to be a singer, but not a believer. ምሳይ ኣለኹም? So the question is, are we believers? So if we say yes to that, do we have the fruit of the Spirit in us? ኣለና ድዩ የብልናን? So we need to ask ourselves. Okay? ገዛ ርእስና ክንሓትት ይግባኣና እዩ። ጳውሎስ እንታይ ኢሉ? ኣብ እምነት ምህላውኩምን ዘይምህላውኩምን እንታይ ግበሩ? መርምሩ። We need to examine ourselves if we are in faith or not. That's what Paul said. Because you might not be in faith. Yeah? So that's ሓንቲ እንታይ ይበሃል ማለት፣ God loves you as you are. No. Yeah, when you come, yeah, I know. But if you are there, you have to change. You have to listen to him. ኣባጊዐይ እንታይ ኢሉ? ድምፀይ ይሰምዓ እየን። If you are listening, are you listening to him or, like, something else? Are you listening to the world? Are you listening to the motivational speakers? Or are you listening to his word? So if you are a true sheep, what are you gonna do? You are going to listen to him, and you will know his voice, and you will obey him. እንታይ ኢሉ ክርስቶስ? ተፍቅሩኒ እንተ ደኣ ኾንኩም እንታይ ኢሉ ጎይታ? ትእዛዛተይ ሓልዉ። It's as simple as it is. ነፍቅሮ ኾና እንታይ ንገብር ኣለና? ትእዛዛቱ ክንሕሉ ኣለና። ስለዚ this is a big lie, and if anyone is telling you that you don't have to change, Jesus loves you as you are, he is also a liar. So don't believe him. Don't listen to him. Listen to the word of God. That's what Jesus said. You need to have the fruit of the Spirit. If you don't have that, God will help us. The grace of God is here to help us. So we need to pray and we need to ask God, you know, to give us that Holy Spirit and to grow and to change. Because ናይ ጎይታ ናይ ኢየሱስ ናይ መጀመርያ ትምህርቱ እንታይ ነይሩ? ክሰብኽ ክወፅእ እንከሎ መንግስቲ ሰማይ ቀሪባ ኣላ እሞ እንታይ ግበሩ? እንታይ ዝብል? From that time Jesus began to preach, saying, "Repent, for the kingdom of heaven is what? At hand or near." That's the first word Jesus said was, "Repent, repent, and repent." So who do we listen to? And now ዝኾነ መምህር መፂኡ እንደ said, "Now you don't have to repent." So you have to choose who to listen to, yeah? And not just Jesus. ሃዋርያት ንባዕሎም መጀመርያ ስብከቶም ስበኹ ኢሉ ምስ ሰደዶም ሰበኻ ስብከት ሰያ ነይራ። መንግስቲ ሰማይ ቀሪባ ኣላ እሞ ተነስሑ። What about John the Baptist? What did he preach? መንግስተ ሰማያት ቀሪባ ኣላ እሞ እንታይ ግበሩ? ተነስሑ። Like, you cannot just skip that word. Okay? So let's listen to the word of God. What's repent? What's repenting anyways? How do you repent? Is that like stop sinning? We cannot stop sinning anyways. And the Bible is clear on that. You cannot stop sinning. Repentance means change of mind. Yeah. Before, like, ህይወትና ካልእ ኣካይዳና ቅድሚ ቀየርና, we need to change our mind. ኣብ Romans 12:2 ፖል እንታይ ኢሉ? "Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind." ነዚ ዓለም እዚኣ እንታይ ትግበርዋ? ኣይትምሰልዋ። በተሓሳስባኹም ተለወጡ እዩ። You need to change your mind. How do you change your mind? You cannot just change it anyways. Yeah? Yeah. We are who we are because of, like, ሰማዕናዮ ነገራት፣ ዝረኣናዮ ነገራት፣ ዝኹሉ ነገር ማለት እዩ። So if you start listening to God and only Him, then you wanna change your mind. ከምኡ ኢኻ ኣተሓሳስባኻ ክትልውጦ ትኽእል ማለት እየ። So we need to love the word. ሓደ ግዜ ናይ systematic theology መጽሓፍ የንብብ ነይረ። ኣብ መወዳእታ ምልክት ሓደ ካብቲ the sign, like, if you are a true believer, what you gonna see in your life? That's, you gonna love the word. You gonna love the word of God. That's one of the signs. If you don't love it, you might not be a believer. Yeah? Like, once in a week, መጽሓፍ ቅዱስ ከተንብብ ዘይትኽእል ተዳ ኾንካ, but if you watching Netflix, like, every day for 2, 3 hours, you might not be a believer. And that's true. This might not be what we wanna hear anyways. This is what we need to hear. Yeah? So we need to love the word. Because that's the word of God. If we say we love Jesus, how you not loving his word? Say alone? That's, ኢየሱስ ረኺብዎ ዝፈልጥ ሰብ ኣሎ ኣብዚ? The only way to meet Jesus is through what? His word. There is no any other way. Yeah? So we cannot say, like, "Yeah, we love Jesus, but I don't wanna read, you know, the Bible, and I don't wanna go to Bible study, I don't wanna go there, I don't." No. We need to listen to him. Yeah? So we need to ask ourselves, "Do I love Jesus?" Yeah. Ellen DeGeneres ትበሃል TV show ዘለውላ ሓቂ። If you are listening to her, like, 3 hours, but you saying you love Jesus, what are you doing? No, you're listening to her because you love her, anyways. And you're listening to other shows. That's the only show I know. That's why I said Ellen DeGeneres. ምሳኹም connect ምእንቲ ክገብር ኢለ። Yeah? So, ገዛ ርእስና ክንሓትት ኣለና ክብለኩም ኢለ። Okay? ካልኣይቲ፣ that's the biggest lie ኢለ ዝሓስቦ ኸዓ፣ "You are a good person" ዝብል ቃል ኣሎ። Yeah? You are a good person. Who is here like a good person? Okay, because of Adam እንታይ ኮይና ኢና ኢለኩም? We all what? Fall, right? ብዙሕ ግዜ ሰባት እንታይ እዮም ዝብሉ? Okay, እቶም ብኢየሱስ ዝኣመኑስ Okay, they are saved. What about, like, ብዛዕባ ኢየሱስ ሰሚዖም ዘይፈልጡ? What about the good people who are, like, in other religions? Well, in Muslim, let's say, like, in ካልእ ዝተፈላለየ እምነት ዘለዉ። What about the good people? What's gonna happen to them on the judgment day? Let me tell you one thing. The Bible is clear on that. There is no one good. Yeah? Amen? እንታይ ዝብል ኣብ Romans 3, "As it is written, none is righteous, no, no one. No one understands, no one seeks for God. And the way of peace they have not known. There is no fear of God before their eyes." So, no one what? There is no one who is good. So don't ask from now ማለት እዩ። ካብ ሕጂ ጀሚርኩም don't ask, like, ከምኡ ዓይነት ሕቶ። Don't say, "What about the good people there?" There is no one who is good. And you are no good. If you are not in Christ, you are no good. But if you are in Christ, because of Christ, you are good. You are righteous. You are clean. And you have eternal life. And that's not because of you. Yeah? So don't think of yourself as good person. And when you say, like, "I'm righteous," say, "Because of Jesus." Don't just say, "I'm righteous." Do not confuse people. They can see you lying there. They can see you doing a lot of things. So don't say, "I'm righteous." Say, "Because of Jesus Christ." Okay? Because he is our righteousness anyways. እንታይ ኣብ መስቀል ጎይታ ተሰቒሉ እንከሎ ሰለስተ ሰባት ተሰቒሎም ነይሮም፣ ሓቀይ? እንታይ ኢልዎ ነይሩ ነቲ ሓደ ብጥቕኡ ነበረ? እንታይ ኢልዎ ጎይታ? "ሎሚ ኣብ ገነት ኣበይ ምስ መን ክትህሉ ኢኻ? ምሳይ ክትህሉ ኢኻ" ኢልዎ። Then እቲ ወዲ ናብ ገነት ምስ ከደ፣ do you know what happened there? Who knows what happened there? Because there is a question on the gate, like, ከምዚ ከም ነግሩና, there is Peter. ኣብ ኩሉ ግዜ ፒተር እዮም ዝገብሮ ኣብ ኣፍ ደገ። Peter is standing, like, on the door and asking, you know, "መን ኢኻ? Why are you here?" Then the guy, he went there. Then they asked him, like, "Who are you?" I'm like, "ክስቶ፣ ክስቶ፣ ክስቶ" ኢልዎም። So, it's like, "Do you believe in God?" "No." "Do you believe there?" "No." "Do you know, like, anything about the Bible or anything, like, the Old Testament?" "No." "So why are you here?" "Because the man on the middle cross told me I can be here." That's the only answer. It's because of what? Him and him alone. So he is our righteousness ክብለኩም ኢለ። So when you say anything, እንድሕር, if you are not in Christ, like, if you have no the signs of the fruit of Spirit or anything, if you suspect yourself, so who are you? Let me tell you what the Bible says. "And you were dead in the trespasses and the sins in which you once walked." You were what? You were dead. "Following the course of this world, following the prince of the power of the air, the spirit that is now at work in the sons of disobedience, among whom we all once lived in the passion of our flesh, carrying out the desires of the body and the mind, and were by nature children of wrath, like the rest of mankind." So you are what? Children of wrath. Like whom? The rest of mankind. The rest of mankind is like children of wrath. They are all children of wrath if they are not in Christ. And if you are not in Christ, you have to make a decision, because there is wrath at the end of the day. There is judgment at the end of the day. So you need to ask yourself and you need to examine yourself. Don't listen to your friends. And don't listen even to your parents. Listen to him. Okay? Like, Satan is a liar. And the lie is not like normal መፂእ ነገርና, it's just different lie. ናቱ መንገዲ ኣለዎ ማለት እዩ። ጳውሎስ እንታይ ኢሉ ኣብ ቆሮንቶስ ክዛረብ ከሎ፣ ከምቲ ሰይጣን መጀመርያ ንሄዋን ከስሕታ እንከሎ እንታይ ዝገበረ? ብጉርሑ እንታይ ዝገበራ? ዘስሓታ። Eve, she didn't know that it was Satan anyways. And because she wasn't listening, she wasn't, like, ብትኽክል ናይ ቃል ኣምላኽ ኣይሰምዐትን ነይራ። That's the problem. So if we are not hearing God properly, we may hear Satan. And he could deceive us. Don't deceive yourself, he will deceive you. He got experience more like for the last 6,000 years. Okay? So listen carefully to the word of God. ኣብ ዕብራውያን 2 እንታይ ኢሉ ጳውሎስ? መታን ከይንጠፍእ ናብቲ ንሰምዖ ዘለና ቃል እንታይ ክንገብር ይግባኣና? ከነቕልብ ይግባኣና እዩ። I don't know what ከነቕልብ is in English, but you have to pay attention. Okay, that's what he is saying, Paul. Yeah, not just listening. እንታይ እዮም ዝብሉ? Listening in the ears can only what? Hear. But listening takes what? Focus. Can hear, but yeah, you have to focus ማለት እዩ። Okay, so you need to make a decision. We need to make a decision about life, and we need to examine ourselves. So in that way, if we receive Christ as our Lord and Savior, we can come back to the presence of God and live and access and joy with God and worship God. May God help us to do that. Okay, ክንደይ ግዜ ተሪፉኒ ኣሎ? I don't know what time I started. Sorry? Okay, that's not enough time, but okay. መጀመርያ ነቶም, if we say that we have the Holy Spirit and we are believers, what do we need in our life? What Paul said here is 2 Timothy 3:15. Faith and work, ዛረብ ከሎ, sorry. Therefore, sorry. Anyway, ካልኣይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 2 ፍቕዲ 15 እንታይ ዝብል? ብዛዕባ መጽሓፍ ቅዱስ ወይ ድማ ቃል ኣምላኽ ንምእራም፣ ንምግሳጽ፣ ንኹሉ ነገር እንታይ ምዃኑ? ጠቓሚ ምዃኑ ኣብ ህይወትና ማለት። ስለዚ ቃል ኣምላኽ ናይ ህይወትና መምርሒ ክንገብሮ ይግባኣና እዩ ማለት እዩ። That's what we need to go back anyways for the believers. But for non-believers, if someone is not breathing, he's not what? He's not alive. Likewise, if someone is not repenting, praying, reading his Bible, coming to church on a regular basis, he is spiritually what? Dead. That's the only conclusion. You cannot say that you read the Bible but you don't want to come to church. እንታይ ዝብል ጽሑፍ ሓደ ግዜ ኣንቢበ፣ if someone is saying that he reads the Bible but he doesn't want to be in the church, that's the sign that he doesn't read the Bible. Yeah, because if you read the Bible, እንታይ ክትነግረካ? You need to come to the church. Yeah? So that's what we need to do. And ምስ ግዜ ክኸይድ, and in that way we can only live in the presence of God. And ኣብ Psalms እንታይ ኢሎ ኣብ ዳዊት ማለት እዩ፣ ብዛዕባ ህላውነት እግዚኣብሔር ወይ ድማ what do we gain by living in the presence of God? እንታይ ኢሉ? You make known to me the path of life. In your presence there is fullness of what? Joy. Yeah. If you are in the presence of God, there is what? There is fullness of joy. That's like ኩላትና እንደልዮ ነገር ኣብ ህይወትና እንታይ? To get joy. እንታይ ኢሉ ነይሩ? Like, from sin, by sinning, you can only get pleasure, but never happiness. Yeah? So do not, like, we don't need to deceive ourselves. If you need happiness, you need to come to Christ. And the Holy Spirit will give you the happiness. That's eternal happiness. And he said, "My presence will go with you and I will give you rest." እዚ ኸዓ ኣብ ካልእ ቦታ ማለት እዩ። If God is with us, he will give us rest. We will walk in rest, we will sleep in rest, we will work in rest, and we will live in rest. And that's my call. Let's all live in the presence of God. ዝገበረ ኣምላኽ ዝኸበረን ዝተመስገነን ይኹን። Thank you. ጎይታ ይባረኽካ በረኸት። That was really good. How did you guys find that?